See on moedisainer Reetaus. Ta on aastaid loonud moodi vanadest riietest ja tootmisjääkidest. Kuid samal ajal, kui tema päästab ära ühe teksapaari, jõutakse juba osta poodidest 10 000 uut ja teist sama palju minema visata. Nüüd proovib Reet sukelduda masstootmisesse, et muuta süsteemi seest poolt. See on tema teekond kaugele kodust. Sinna, kus tulevad meie rõivad.